ထင်းပေါ်ကျော်ကြား ဆရာတော်ကြီးများ ရွတ်ဖွားပူဇော်သည့် ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတက်စေသော ပဋ္ဌာန်းပညာဝါဒပါဠိတော်။ စကြဝဠာအနန္တရှိ မဟာတံတိုင်းကြီးတို့တွင် ပုဂ္ဂိုလ်ထူးပုဂ္ဂိုလ်မြတ်တို့ မှတ်တမ်းတင်ထားသော ဂါထာမန္တတော်များရှိကြသည်။ စကြဝဠာအတွင်းနေ လူနတ်ဗြဟ္မာတို့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဂါထာမန္တတော်များလည်းရှိကြသည်။ ထိုသို့ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ဖွယ်မှန်သမျှတို့တွင် မဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ထက် သာလွန်သော မြင့်မြတ်သော ကြီးကျယ်ခမ်းညားသော ဂါထာမန္တတော်သည်မရှိ။ မဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် သာလွန်မြင့်မြတ်ကြီးကျယ်ခမ်းညားထည်ဝါပါပေ၏။ အခြားသောတရားတို့ထက် ကြီးကျယ်မြင့်မြတ်ခမ်းညားထည်ဝါသောကြောင့် အဘိဓမ္မာဟူသော ဂုဏ်ဝိသေသဘွဲ့ထူးကို ရရှိတော်မူသည်။ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်တွင်လည်း ဟေတုပစ္စယောစသော အကျင့်မာတိကာသည်ပင် အလွန်အကျိုးထူးပေသေး၏။ ထို့တည်း ဟေတုဟေတုသမ္ပယုတ္တာနံစသော ပဋ္ဌာန်းနိဒေသအကျယ်သည် ပူဇော်သူအား ပိုမိုထူးခြားစွာ ကောင်းကျိုးချမ်းသာပေးစွမ်းနိုင်သည်။ ဂုဏ်စည်းစိမ်ချမ်းသာ တင့်တယ်ဖွယ်အသရေမှန်သမျှ ရယူပိုင်ဆိုင်နိုင်သည်။ အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်သူတိုင်း ကိုယ်တွေ့ခံစားကြရသည်။ ထို့ထက် အဘိဓမ္မာမဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီး၏ ဦးထိပ်တွင်ရှိသော ပညာဝါဒပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်သည် ပိုမိုထူးကဲ၏၊ ပြည့်စုံ၏။ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာပါမက မျက်မှောက်ဘဝ၌ပင် မဂ်ချမ်းသာ ဖိုလ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာထိ ရရှိခံစားနိုင်သော ပညာဝါဒပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ဖြစ်သည်။ ပညာဝါဒပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နေစဉ်၊ ပညာဝါဒပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်နာယူပူဇော်စေစဉ်၊ စိတ်ဖြင့်အဓိပ္ပာယ်ကို အာရုံပြုညွတ်၍ သင်္ခါရေ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဥပ္ပဿတိဟု ဆိုသည့်အတိုင်း၊ ရုပ်နာမ်သင်္ခါရတို့၏ မမြဲ အနိစ္စ ဆင်းရဲ ဒုက္ခ အစိုးမရ အနတ္တဟု ဆင်ခြင်သုံးသပ်ရှုပွားနိုင်သည်။ မိမိမမြဲသောစိတ်အစဉ်နှင့် အမြင်အကြားအာရုံငါးပါးစသည်များ၏ မမြဲဆင်းရဲအစိုးမရသောသဘော၊ အကြောင်းကြောင့်အကျိုးဖြစ်ရသောသဘောများကို သိရှိနိုင်ပေသည်။ ဒိဋ္ဌိပြုတ်လွဲ၍ အပါယ်တကားကို လျင်မြန်စွာပေးစေနိုင်သော ပညာဝါဒပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ပင်ဖြစ်သည်။ သဗ္ဗညုတာ ရွှေဉာဏ်တော်ပိုင်ရှင် ဘုရားရှင်တိုင် ဉာဏ်တော်၏ ကျက်စားဂုဏ်ပြုဆင်ခြင်သုံးသပ်ရာ တရားတော်ပင်ဖြစ်သည်။ ဘုရားမြတ်စွာတို့ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ဆင်ခြင်သောအခါ ပီတိအဟုန် ဉာဏ်အဟုန်တို့ကြောင့် ပေါ်ထွက်လာသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ယနေ့ထိ စကြဝဠာအနန္တ၌ ကွန်မြူးနေဆဲ တောက်ပနေဆဲ ရှိနေဆဲပင်ဖြစ်သည်။ ယင်းရောင်ခြည်တော်တို့ကို နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပကတိမျက်စိဖြင့် ဖူးမြင်နေကြရသကဲ့သို့ နတ်မျက်စိအဘိညာဉ်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ ဉာဏ်နှင့်လည်း ဖူးမြင်နေကြရသည်။ ရောင်ခြည်တော်နှင့် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် အလွန်ဆက်စပ်နေသည်။ ရောင်ခြည်တော်တို့ကို ဖူးမြင်နေကြရသော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ရောင်ခြည်တော်တို့ ဖြစ်ပေါ်လာရာ အကြောင်းပစ္စယဖြစ်သော ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုလိုကြ၏၊ ဖူးမြော်လိုကြ၏။ ထို့ကြောင့် ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်ပူဇော်သူတို့ကို နတ်ဗြဟ္မာတို့က ကြည်ညိုကြသည်၊ စောင့်ရှောက်ကြသည်။ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်သံကို အိမ်စောင့်နတ်မှတဆင့် ရွာစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ် သတင်းအဆင့်ဆင့်ဆင့်ကြသဖြင့် နတ်ဗြဟ္မာတို့ထိ သိရှိကြပြီး လာရောက်နာယူကြသည်။ ကြီးကျယ်မြင့်မြတ်ထူးဆန်းအံ့ဩဖွယ်ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းအကျယ်ကို အချိန်ကြာကြာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုပြုလေ နတ်ဗြဟ္မာတို့ နာယူခွင့်ကြာကြာရလေ ကြာကြာပူဇော်လေ ကြာကြာကုသိုလ်ရလေဖြစ်သောကြောင့် ရှေးရှေးကုသိုလ်စိတ်သည် နောက်နောက်ကုသိုလ်စိတ်အား အနန္တရာအကျမရှိအောင် ကျေးဇူးပြုပေးသဖြင့် ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြည်ညိုသော ပဋ္ဌာန်းကိုနာယူသော ပထမသောကုသိုလ်စိတ်သည် ယခုမျက်မှောက်ဘဝမှာပင် အပြစ်မရှိ ကောင်းကျိုးချမ်းသာပေါင်းကို ပေးစွမ်းနိုင်ပေသည်။ ဒီဘဝမှာပင် လက်ငင်းအကျိုးပေးသော ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို အချိန်ကြာကြာ နေ့စဉ်မှန်မှန် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြလျှင် မျက်မှောက်ဘဝမှာပင် လိုရာဆန္ဒပြည့်ဝသူများမှာ အလွန်များပြားပေသည်။ မပြည့်ဝသူဟူ၍ မရှိပေ။ အနည်းနှင့်အမျှ ပြည့်ဝကြသည်သာဖြစ်သည်။ ထို့ကြောင့်ပင် မြို့တိုင်းရွာတိုင်းနယ်တိုင်းမှာ အသံမစဲ မဟာပဋ္ဌာန်းပွဲတော်ကို ဆင်ကျင်းပကြသည်။ ယခုရွတ်ဖတ်ပူဇော်နေသော ပဋ္ဌာန်းပညာဝါဒပါဠိတော်သည် မဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးအစ ကုသလတိတ်မှာ ကုသိုလ်အကုသိုလ်အဗျာကတတရားတော်ကို 24 ပစ္စည်းဖြင့် ခွဲခြားစိတ်ဖြာ၍ အကြံဝေဖန်ရာဖြစ်သောကြောင့် အာဒိနိပကနည်း အစကိုညွှန်သဖြင့် အလုံးစုံကိုသိသောနည်းအရ ပဋ္ဌာန်းအဘိဓမ္မာအားလုံးကို သိမ်းကျုံးယူရာဖြစ်လေတော့၏။ ယင်းပညာဝါဒပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရင်း အနက်အဓိပ္ပာယ်ကို ဆင်ခြင်သုံးသပ်ရှုပွားလျှင် ဓမ္မာနုပဿနာဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်းဖြစ်သောကြောင့် တရားအားထုတ်မှု တရားထိုင်ခြင်းကိစ္စလည်း ပြီးလေသည်။ ရှိသမျှသင်္ခါရရုပ်နာမ်တို့ကို မမြဲအနိစ္စ ဆင်းရဲဒုက္ခ အစိုးမရအနတ္တဟု ဆင်ခြင်သုံးသပ်ရှုပွားမှုသည် ဝိပဿနာဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်းဖြစ်လေသည်။ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်နေစဉ် မိမိ၏စိတ်မနောဝိညာဉ်ကို အာရုံပြုကြည်ညို၍ အာရုံတစ်ခုမှတစ်ခုသို့ ပြောင်းနေသောသဘော၊ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ဘက်သို့ စိတ်ကိုရှေးရှုတည်နေသောဝိတက်၊ ပဋ္ဌာန်းကိုဆင်ခြင်သုံးသပ်နေသောဝိစာရ၊ နှစ်သက်မှုပီတိ၊ ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာမှုသုခ၊ စိတ်တည်ကြည်မှုသမာဓိကို ဖြစ်ပေါ်နေမည်။ ယင်းဝိတက်စသည်တို့သည် ပဋ္ဌာန်းဈာန်အင်္ဂါတို့ဖြစ်ကြသည်။ ယင်းတို့ကို ဖြစ်ပျက်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကို ရှုပွားလျှင် ဝိပဿနာဖြစ်ပေသည်။ ယင်းဝိပဿနာသည် မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်ရရှိရန် ဦးစွာသောအကြောင်းတရားပင်ဖြစ်လေသည်။ ထိုသို့အကျိုးအနန္တနှင့်ပြည့်စုံသော ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူကြပါစို့။ နတ်ပင့်ရန်။ အို ရှိရှိသမျှ သိကြားဗြဟ္မာနတ်ဒေဝအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် မြတ်စွာဘုရားရှင်အား ပဋ္ဌာန်းပညာဝါဒပါဠိတော်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ တရားနာယူရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်အား ပူဇော်ရန် လှူဖွယ်ဝတ္ထုများကို ယူလာကြ၍ တရားနာယူကြကုန်လော့။ ကျွန်ုပ်တို့ပြုသမျှကုသိုလ်ကိုသည် ဝမ်းမြောက်စွာ သာဓုခေါ်ဆိုကြကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. ပဋ္ဌာန်းကုလတ္တိကပညာဝါဒ ဟေတုပစ္စည်း။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ Cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā byākatā, kiriyā byākatā, hetu. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā byākatā, hetu. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayā. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā huditvā jhānaṃ paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ paccavekkhanti. Odānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggaṃ huditvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cittupayañāṇena kusalasittasmiṃ khette cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ, viññāṇañcāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ, nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā iddhividhañāṇassa cittupayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatāntañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānā huditvā jhānaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vippatizālitā domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ huditvā maggaṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cittupayañāṇena kusalasittasmiṃ khette cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ, viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ca kiriyāssa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ, nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa ca kiriyāssa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittupayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatāntañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchā ārabha vicikicchaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhamahīne kilese paccavekkhante, vikkhampite kilese paccavekkhante, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassati, cetopariyañāṇena akusalacittaṃ cittaṃ jānanti. Akusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākampagañāṇassa anāgataññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārahamahīne kilese paccavekkhati, pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti. Akusalaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassati, cetopariyañāṇena akusalacittaṃ cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassanti, kusale diṭṭhuṭṭhe vipāko tathārammaṇaṃ uppajjati. Akusalaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niṭṭhuṭṭhe vipāko tathārammaṇaṃ uppajjati. Akusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākampagañāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ phalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaphalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassati. Tiṇṇena cakkhunā rūpaṃ passati, jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena vipākābyākatā kiriyābyākatā cittasmiṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanakkiriyaṃ viññāṇañcāyatanakiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakkiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatanakkiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatakkhandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāphalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccaṃ dukkhaṃ anattā vipassanti. Tiṇṇena cakkhunā rūpaṃ passanti, jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena vipākābyākatā kiriyābyākatā cittasmiṃ cittaṃ jānāti. Abyākatakkhandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatasaññassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ vipākā byākate kiriyā byākate khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Adhipati pacchi. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā paccavegghati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavegghati. Jhānaṃ vaḍḍhitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavegghati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhā maggaṃ vaḍḍhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānaṃ vaḍḍhitvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, arahattamaggaṃ vaḍḍhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavegghati. Sahajātādhipati, kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, arahattaphalaṃ garuṃ katvā paccavegghati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavegghati, nibbānaphalatta adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, vipākābyākatakiriyābyākatādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sekkhābalaṃ garuṃ katvā paccavekkhantī, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhantī, nibbānaṃ garūpavuttaṃ ahorattamattamaggattā, adhipati paccayanapaccayo. Abyākato dhammo, akulassa dhammassa adhipati paccayanapaccayo. Ārammaṇādhipati, cakkhuṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū, vipākā byākate kiriyā byākate khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarapaccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayanapaccayo. Anulomaṃ garūpavuttā, anulomaṃ ahorattassa, garūpamaggassa, ahorattamaggassa anantarapaccayanapaccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sekkhāyaphalasamāpattiyā nirodhavutthānassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayanapaccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayanapaccayo. Akusalo dhammo, abyākatassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa anantarapaccayanapaccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayanapaccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhavutthānassa nevasaññānāsaññāyatana-kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayanapaccayo. Abyākato dhammo, kusalassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayanapaccayo. Abyākato dhammo, akusalassa dhammassa anantarapaccayanapaccayo. Āvajjanāakusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayanapaccayo. Samanantarapaccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa samanantarapaccayanapaccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayanapaccayo. Anulomaṃ garūpavuttā, anulomaṃ ahorattassa, garūpamaggassa, ahorattamaggassa samanantarapaccayanapaccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa samanantarapaccayanapaccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sekkhāyaphalasamāpattiyā nirodhavutthānassa nevasaññānāsaññāyatana-kusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayanapaccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa samanantarapaccayanapaccayo. Purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayanapaccayo. Akusalo dhammo, abyākatassa dhammassa samanantarapaccayanapaccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa samanantarapaccayanapaccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa samanantarapaccayanapaccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayanapaccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhavutthānassa nevasaññānāsaññāyatana-kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayanapaccayo. Abyākato dhammo, kusalassa dhammassa samanantarapaccayanapaccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayanapaccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo, āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayā. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnānaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghatattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhiraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Utusambuddhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthā mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthā mahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā ghatattārūpānaṃ upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatattā dhammatā tathāgatapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatattā dhammatā tathāgatapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo. Kusalo dhammo kusalattā dhammatā aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalattā dhammatā aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatattā dhammatā aññamaññapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthuttā ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā vatthuttā ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ vatthuttā ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhā vatthuttā aññamaññapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnānaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalattā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatattā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalattā ca abyākatattā ca dhammatā nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalattā dhammatā nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa nicayapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nicayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa ghataṭṭhā ca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Dvikhandhā dvīnaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa nicayapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthamahabhūtassa nicayapaccayena paccayo. Dvemahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nicayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghataṭṭhā rūpānaṃ upaṭṭhā rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthamahabhūtassa nicayapaccayena paccayo. Dvemahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nicayapaccayena paccayo. Mahābhūtā ghataṭṭhā rūpānaṃ upaṭṭhā rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇassa nicayapaccayena paccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇassa nicayapaccayena paccayo. Vatthuvipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Vatthukusalānaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Vatthuakusalānaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekatthakkhandhassa nicayapaccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekatthakkhandhassa nicayapaccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nicayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nicayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. ဥပနိစ္စယပစ္စည်း။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe dussinnāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā hoditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sekkhaṃ gotabbaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sekkhā maggā hoditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanissayo. Purimaṃ purimaṃ kusalakhandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo, anulomaṃ gotabbassa anulomaṃ odānassa gotabbū maggassa odānaṃ maggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakkatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa parikammaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa parikammaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa jhānassa parikammaṃ catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanassa parikammaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanassa parikammaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanassa parikammaṃ ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanassa parikammaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbassa cakkhussa parikammaṃ dibbassa cakkhussa upanissayapaccayena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikammaṃ dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇassa parikammaṃ iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikammaṃ cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikammaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākaṅkupakañāṇassa parikammaṃ yathākaṅkupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Anāgataṃsañāṇassa parikammaṃ anāgataṃsañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākaṅkupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākaṅkupakañāṇaṃ anāgataṃsañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa parikammaṃ dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa maggassa parikammaṃ tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Srotattamimaggassa parikkāma, srotattamimaggassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamo maggo, dutiyatamimaggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo, tatiyatamimaggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyo maggo, srotattamimaggassa upanissayapaccayena paccayo. Sikkhāmaggaṃ upanissāya anuppannāsamāpattiṃ uppāddiyanti, uppannā samāpajjanti. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vūpassanti. Maggo sikkhānaṃ atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, nirodhapaṭisambhidāya, paṭipannāpaṭisambhidāya, ṭhānaṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakkammaṃ katvā, taṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuritvā jhānaṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pakatūpanissayo. Saddhāṃ upanissāya mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Arahattamimaggā vuritvā maggaṃ karuṃ katvā paccavegghati. Anantarūpanissayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhavussaṃ nevasaññānāsaññāyatanakulam phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Saddhāṃ upanissāya attānaṃ atthāpeti paṭiṭṭhāpeti pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya attānaṃ atthāpeti paṭiṭṭhāpeti pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahattamimaggā upanissāya anuppannaṃ kiriyāsamāpattiṃ uppādeti, uppannā samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vūpasati. Maggo arahato atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirodhapaṭisambhidāya paṭipannāpaṭisambhidāya ṭhānaṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Rāgaṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hadati. Adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisuṇaṃ bhaṇati, pharusaṃ bhaṇati, stambhaṃ palapati, sandiṃ chindati, nilobhaṃ harati, ekakālikaṃ karoti, paribhande tiṭṭhati, padhāraṇaṃ gacchati, kāmāghātaṃ karoti, nikamāghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ voropeti, pitaraṃ jīvitaṃ voropeti, arahantaṃ jīvitaṃ voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhinnati. Dosaṃ upanissāya, mohaṃ upanissāya, mānaṃ upanissāya, diṭṭhiṃ upanissāya, paṭṭhānaṃ upanissāya, pāṇaṃ hadati, piyāla saṅghaṃ bhinnati. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānā ca kāmesu micchācārā ca musāvādā ca pisūnāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpā ca avijjāya byāpādā ca micchādiṭṭhiyā upanissāyapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānā ca kāmesu micchācārā ca musāvādā ca saṅkhittaṃ micchādiṭṭhiyā pāṇātipātā ca upanissāyapaccayena paccayo. Sekkaṃ bhaṇḍitabbaṃ. Kāmesu micchācāro musāvādo pisūnā vācā pharusā vācā samphappalāpo avijjā byāpādo micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā upanissāyapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātā ca adinnādānā ca kāmesu micchācārā ca musāvādā ca pisūnāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpā ca avijjāya byāpādā ca upanissāyapaccayena paccayo. Mātugghātikammaṃ mātugghātikammaṃ ca upanissāyapaccayena paccayo. Mātugghātikammaṃ pitugghātikammaṃ ca upanissāyapaccayena paccayo. Laṇḍagghātikammaṃ ca dvilupādakammaṃ ca saṅghabhedakammaṃ ca niyyānamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Pitugghātikammaṃ pitugghātikammaṃ ca laṇḍagghātikammaṃ ca dvilupādakammaṃ ca saṅghabhedakammaṃ ca niyyānamicchādiṭṭhiyā mātugghātikammaṃ ca upanissayapaccayena paccayo. Laṇḍagghātikammaṃ laṇḍagghātikammaṃ ca dvilupādakammaṃ ca dvilupādakammaṃ dvilupādakammaṃ ca saṅghabhedakammaṃ saṅghabhedakammaṃ ca niyyānamicchādiṭṭhi niyyānamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyyānamicchādiṭṭhi mātugghātikammaṃ ca upanissaya laṇḍagghātikammaṃ ca dvilupādakammaṃ ca saṅghabhedakammaṃ ca upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti uppannaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ pattanaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti uppannaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhi pattanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Rāgo doso moho māno diṭṭhi pattanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇaṃ hantvā tasaṃ paṭighātāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti uppannaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiyitvā musā bhaṇitvā pisuṇaṃ bhaṇitvā pharusaṃ bhaṇitvā samphappalapitvā santiṃ chinnitvā nirodhaṃ haritvā ekakārikaṃ karitvā padīpaṃ datvā pattadāraṃ gantvā gāmaghātaṃ karitvā nigamagātaṃ karitvā tasaṃ paṭighātāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti uppannaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Mātaraṃ jīvitaṃ oropitvā tasaṃ paṭighātāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti pitaraṃ jīvitaṃ oropitvā arahantaṃ jīvitaṃ oropitvā duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppāditvā saṅghaṃ bhaṇitvā tasaṃ paṭighātāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Anantarūpanissayo akulaṃ uṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo rāgaṃ upanissāya attānaṃ āṭāpeti paṭṭhāpeti padihīnamūlakaṃ dukkhaṃ pacchānubhoti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ pattanaṃ upanissāya attānaṃ āṭāpeti paṭṭhāpeti padihīnamūlakaṃ dukkhaṃ pacchānubhoti. Rāgo doso moho māno diṭṭhi pattanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusaṃ kammaṃ vipākatā upanissayaṃ paccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo, anarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Arahattaphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaphalatta upanissayapaccayena paccayo. Anarūpanissayo. Purimaṃ purimaṃ vipākā, abyākatagiriyā, abyākatakkhandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā, abyākatānaṃ giriyā, abyākatānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uddānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ nevasaññānāsaññāyatanak-kiriyaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ, kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ, kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Utu kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Bhojanaṃ kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Senāsanaṃ kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utu bhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa sukhassa, kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti, uppannaṃ samāpajjanti. Saṅkhāre aniccato dukkhāto anattato uppajjati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti, uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato uppajjati. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Sikkhāphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ garutabhūtassa odānassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Anarūpanissayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, uppannaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, uppannaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utu bhojanaṃ senāsanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Cakkhuṃ garuṃ katvā sādeti, abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe phoṭṭhabo vipākā, abyākate kiriyā, abyākate khandhe garuṃ katvā sādeti, abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anarūpanissayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya pānaṃ anati, adinnaṃ adiyati, musā bhaṇati, pisunaṃ bhaṇati, phurusaṃ bhaṇati, stambhaṃ palapati, sandiṃ chinnati, nilopaṃ harati, ekākārikaṃ karoti, paribhāṇe tiṭṭhati, pasāsaraṃ gacchati, kāmāgātaṃ karoti, nikkāmagātaṃ karoti, mātājīvitaṃ āropeti, pitājīvitaṃ āropeti, arahantajīvitaṃ āropeti, dūrena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya pānaṃ anati, saṅkhittaṃ, saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utu bhojanaṃ senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā pattaṇāya upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayā. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, utupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthubbe, aniccaṃ dukkhaṃ anattā uppajjati. Tividhaṃ cakkhumā rūpaṃ passati, jivhāya sotaṃ dhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Utuparissayatthaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Utuvippākābhyāgatānaṃ kiriyābhyāgatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, utupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Sekkhā vā puthujjanā vā cakkhū aniccato dukkhato anattā uppajjanti. Sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthubbe, aniccato dukkhato anattā uppajjanti. Tividhaṃ cakkhumā rūpaṃ passati, jivhāya sotaṃ dhātuyā saddaṃ suṇāti. Utuparissayatthaṃ utukusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, utupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ asādayati abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthubbe, asādayati abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Utuparissayatthaṃ utuakusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayā. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā purejātassa ippannakassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātaakusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā abyākatakiriyā abyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayā. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalaṃ khandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ garūpavussa anulomaṃ horanassa garūpamaggassa horanamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalaṃ khandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kiriyābyākataṃ khandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayā. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā kusalacetanā cittasamuṭṭhānā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalacetanā upākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā akusalacetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ akusalacetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā akusalacetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānaṅkhaṇikā ākulā cittā upāganā garaḷassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Ākulo dhammo ākulatā ca abyākatā dhammatā kammapaccayena paccayo. Ākulā cittasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatā dhammatā kammapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā cittasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇe vipākā abyākatā cittasaṃyuttakānaṃ gaṇanā garaḷassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanā uddisā kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo. Abyākato dhammo abyākatā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipākā abyākato eko gaṇo tiṇṇannaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvayo gaṇā ekatā gaṇatā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve gaṇā dvinnaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇe vipākā abyākato eko gaṇo tiṇṇannaṃ gaṇanā garaḷassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvayo gaṇā ekatā gaṇatā garaḷassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve gaṇā dvinnaṃ gaṇanā garaḷassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Gaṇanā uddisā vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo. Kusalo dhammo kusalatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasaṃyuttakānaṃ gaṇanā āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārā cittasamuṭṭhānā rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatā ca abyākatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasaṃyuttakānaṃ gaṇanā āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā ca abyākatā ca dhammatā āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā āhārasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇe vipākā abyākatā āhārasaṃyuttakānaṃ gaṇanā garaḷassa rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassakārassa āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo. Kusalo dhammo kusalatā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasaṃyuttakānaṃ gaṇanā indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatā ca abyākatā ca dhammatā indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasaṃyuttakānaṃ gaṇanā indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā cittasamuṭṭhānā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatā ca abyākatā ca dhammatā indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā indriyasaṃyuttakānaṃ gaṇanā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇe vipākā abyākatā indriyasaṃyuttakānaṃ gaṇanā garaḷassa rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo. Kusalo dhammo kusalattha dhammatā ca anappacayena paccayo. Kusalāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ca anappacayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatattha dhammatā ca anappacayena paccayo. Kusalāni cānekanti cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ca anappacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammatā ca anappacayena paccayo. Kusalāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ ca anappacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammatā ca anappacayena paccayo. Akusalāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ca anappacayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammatā ca anappacayena paccayo. Akusalāni cānekanti cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ca anappacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammatā ca anappacayena paccayo. Akusalāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ ca anappacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatā ca anappacayena paccayo. Vipākā abyākatāni kiriyā abyākatāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ ca anappacayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatāni cānekanti sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tattha ca rūpānaṃ ca anappacayena paccayo. Maggapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammatā maggapacayena paccayo. Kusalāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapacayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammatā maggapacayena paccayo. Kusalāni maggāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammatā maggapacayena paccayo. Kusalāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammatā maggapacayena paccayo. Akusalāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapacayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammatā maggapacayena paccayo. Akusalāni maggāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammatā maggapacayena paccayo. Akusalāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatā maggapacayena paccayo. Vipākā abyākatāni kiriyā abyākatāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tattha ca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Sampayuttapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammatā sampayuttapacayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapacayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammatā sampayuttapacayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapacayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatā sampayuttapacayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapacayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapacayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapacayena paccayo. Vippayuttapaccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammatā vippayuttapacayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapacayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammatā vippayuttapacayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapacayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatā vippayuttapacayena paccayo. Dasādaṃ purisādaṃ pisācādaṃ dasādaṃ upāka-byākata-kiriyā-byākata-khandha-cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upāka-byākata-khandhagatattha rūpānaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Khandhamoratuttaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Purisādaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattha vippamuttipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇattha vippamuttipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇattha vippamuttipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇattha vippamuttipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattha vippamuttipaccayena paccayo. Vatthu-upāka-byākatānaṃ kiriyā-byākatānaṃ khandhānaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Pisācānaṃ upāka-byākata-kiriyā-byākata-khandhānaṃ purisādattha imatthagatā vippamuttipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kuladha dhammattha vippamuttipaccayena paccayo. Purisādaṃ vatthukulānaṃ khandhānaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akuladha dhammattha vippamuttipaccayena paccayo. Purisādaṃ vatthu-akulānaṃ khandhānaṃ vippamuttipaccayena paccayo. Atthi pisi. Kulo dhammo kuladha dhammattha atthipaccayena paccayo. Kulo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekadakhandhattha atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kulo dhammo byākatattha dhammattha atthipaccayena paccayo. Dasādaṃ pisācādaṃ dasādaṃ kula-khandha-cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pisācānaṃ kula-khandhā purisādattha imatthagatā atthipaccayena paccayo. Kulo dhammo kuladha ca byākatattha ca dhammattha atthipaccayena paccayo. Kulo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekadakhandhattha cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akulo dhammo akuladha dhammattha atthipaccayena paccayo. Akulo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekadakhandhattha atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akulo dhammo byākatattha dhammattha atthipaccayena paccayo. Dasādaṃ pisācādaṃ dasādaṃ akula-khandha-cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pisācādaṃ akula-khandhā purisādattha imatthagatā atthipaccayena paccayo. Akulo dhammo akuladha ca byākatattha ca dhammattha atthipaccayena paccayo. Akulo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekadakhandhattha cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatattha dhammattha atthipaccayena paccayo. Dasādaṃ purisādaṃ pisācādaṃ āhāraṃ indriyaṃ dasādaṃ upāka-byākato kiriyā-byākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekadakhandhattha cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upāka-byākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattha ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekadakhandhattha katattha ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattha ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhamoratuttaṃ atthipaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekadamahābhūtattha atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta-cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattha rūpānaṃ uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekadamahābhūtattha atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnānaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā katattha rūpānaṃ uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purisādaṃ aṭṭhārasako niccato dukkhato anattato uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ rūpe satigaṇhe rase buddhabhigūto, aniccato dukkhato nātho vippasati, tividhaṃ cakkhumā rūpaṃ passati, tibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo, saddāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ ghānaviññāṇassa atthi paccayena paccayo, ghānaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhānaṃ ghānaviññāṇassa, civhāyatanaṃ civhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo, vuttuvipākaṃ byākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo, pacchājātavipākā byākatakariyābyākatakkhandhā, purejātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo, kabaḷīkato āhāro imassa kāyassa atthi paccayena paccayo, rūpajīvitindriyaṃ gatassa rūpānaṃ atthi paccayena paccayo, abyākato dhammo kusala dhammassa atthi paccayena paccayo, purejātaṃ bhikkhave puthujjanānaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato nātho vippassanti, sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ rūpe satigaṇhe rase buddhabhigūto, aniccato dukkhato nātho vippassanti, tividhaṃ cakkhumā rūpaṃ passati, tibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, vuttūkulānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo, abyākato dhammo akusala dhammassa atthi paccayena paccayo, purejātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ rūpe satigaṇhe rase buddhabhigūto, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ uppajjati, vuttū akulaṇaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kulo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto kulo eko khandho ca vuttū ca tinānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dve khandhā ca vuttū ca dvinānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kulo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātakulā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātakulā khandhā ca kabaḷīkato āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchājātakulā khandhā ca rūpajīvitindriyañca gatassa rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Akulo ca abyākato ca dhammā akulassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto akulo eko khandho ca vuttū ca tinānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvayo khandhā ca vuttū ca ekassa khandhassa atthi paccayena paccayo. Dve khandhā ca vuttū ca dvinānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Akulo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātakulā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātakulā khandhā ca kabaḷīkato āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchājātakulā khandhā ca rūpajīvitindriyañca gatassa rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi pacce. Kulo dhammo kusalassa dhammassa natthi paccayena paccayo. Purimaṃ purimā kulā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kulānaṃ khandhānaṃ natthi paccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā anantarapaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Vigatapacce. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimaṃ purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā anantarapaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Kulo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kulo eko khandho tinānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā atthipaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Paññāvārassa vibhaṅgo. ကုသိုလ် အကုသိုလ် အဗျာကတတရားတို့ကို အကြောင်းအကျိုးအားဖြင့် ကွဲကွဲပြားပြား သိရသိကြောင်းဖြစ်သော ပညဝါဒအပိုင်းသည် ပြီးပါပြီ။ ဤပညဝါဒပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကံကြောင့်၊ နာယူရသော ကုသိုလ်ကံကြောင့် ကုသိုလ်နှင့်ဆိုင်သော အကျိုးမှန်သမျှ လျင်မြန်စွာ အကျိုးပေးပါစေတည်း။ ရှေးရှေးစိတ်သည် နောင်နောင်စိတ်အား စဉ်ဆက်မပြတ် ဖြစ်ပေါ်လာသကဲ့သို့ ကောင်းကျိုးချမ်းသာမှန်သမျှတို့သည် အစဉ်အတိုင်း အကျိုးပေးဖြစ်တည်ပါစေတည်း။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှအမျှယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှအမျှယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှအမျှယူတော်မူကြပါကုန်လော။